Pajatu kunali interview pa Nyauwu kwa mijero kuona ndi a president ndi uyu Khad wina kublanta anandifunsa kuti kodino tsono akapanda kusankhani Malawi kuti mukhale president mubwerera kutumiki ena Malem Grace Chinga nayeso talent yake inali hapa mwamba. Are you proud of your leadership and how you've served Malawians? For 2063 vision ija siya ifeta nyamata amene takula-kulafe koma na nyamata amene ali ang'ono-ang'ono ndimaziwerenga ena sompangana phuzo kunditukwana ndithu ina ndimaziona. I'm here to serve everyone. Ndilibe mangawa ni munthu, ndilibe nkhawa iliyonse. Abule, come September, why must Malawians vote for you? ndi nkulu amene mukudziwa kaleso kuti ndi Mr. Khad amene ndithu chimang'alula ndithu chinadekha pakatipa ndi lero changobweranso ngati coming chikuyankhulanso ngati talking manso tiye ndichimvere kuti chimenechi chikuti bwanji paja ichi chinde chimang'alula kung'alula kocha kuti aliyense amadziwa. Anyway guys, thank you so much. Malawian cameras. Right. So I just watched one of the interviews. Nyauwu and President Chakwera. I saw the interview and I'm thinking, Antrino, I'm in my podcast. And I'm in my platforms, or what is you're interviewing Antoine Dalio. I think it's time you educated yourselves on real content. Educate yourselves on politics, finance, economics, social issues. Social and political knowledge is very important because you cannot have a whole president and discuss non-issues. The whole interview was a waste of time on my part and on other people that value the information that we can extract from the president. Sumungatenge president wadziko. Mene zinthu zikuvutira panopa ku Malawi. Inuyo ndikumakanika kufunsa mafunso. Amene adipatse fail an idea or understanding whether to vote him back into government or not. So I'm not trying to put Nyauwu down. I respect her, and I believe that as a woman, she needs to educate herself more on the political front. She needs to be able to understand the socio-economic issues and how to articulate them in a questionnaire. If you're having people like Chakwera on your platform, you need to be able to ask intelligent questions that are going to be articulated intelligently. Because that's what we want to see. That's what we want to hear from all these people, these politicians. When you bring them up on the platform, we want to understand their agenda. What is the policies towards social issues that concern your daily life? What's Chakwera doing on the economy? That's what I wanted to hear. What's Chakwera doing on the issues that are affecting Malawians every day? But when I watched that interview, I felt so sorry. One, I felt sorry for Nyauwu because she didn't do her homework. She didn't plan it well. It was badly broadcasted. It was just a bad television. So bad. Even Chakwera looked bad. Even Chakwera himself didn't even
showcase the intelligence that comes with that office, the office of the president. Now, anthu amene mukupanga ma podcast, tamapanga ni thorough research. Mwapanga ma research anwa, muzipanga understand kuti a lot of Malawians are going to watch your podcast. If you bring in an individual like Chakwera, you must understand that a lot of people want to hear, because pali zinthu zimene anthu timafuna kumva kuchokera kwa president. Mafunso amene timafuna ife kumfunsa president pachikhalidwe chathu, moyo wathu, zinthu zimene tikukumana nazo as a Malawi. And Nyauwu anakanikatu. And that was very sad to watch. I was watching it and I said, man, this young lady needs training. We can train Nyauwu how to ask questions, how to be able to compound everything together and articulate information to people that are visiting her podcast, her channel, her platform, so that we get good information from that. But at this point, I'm not going to watch Nyauwu again, because I believe that it's a waste of time, and unless there is a change, there is a real change in the way she conducts her programs, especially with politicians. I mean, you cannot bring Chakwera on your platform and ask him questions like you're asking Tegrin or Zeze or these other artists that come on the show. This is a whole political leader, President Wadziko. My issues are kuchitika ku Malawi, kuli inflation ku Malawi yachabe kungo kwacha kungo panga bet value. Zina zisakukuzana, but our ndalama ya tera tumpamvu. It does not have the purchasing power outside Malawi. It's going against the dollar. It's not performing against the dollar. Inflation imene fika pano ndio kuti Malawi is actually broke. As a country, I hesitated to say broke because they're saying, oh, there is money in Malawi, but there is no money anywhere in Malawi. Ndrama zimene amakuza nikuti zilipo. Ndidzimakwacha zimene zatsala kuzigwitsa ntchito mapangira makampeni. Ndrama ija yatheratu. Pakale pano pakusogolo Malawi muyamba kugwitsa ntchito US dollar or foreign currency. Chifukwa kuti ndrama yathu ilibe mphamvu. And zinthu zimezi zachitika nthawi ya MCP. Mukamapita umakavota muziganiza kuti anthu awawa anakuwuza kuti in 2020 kupanga campaign azapanga create 1 million jobs. Anatumiza anthu 20 ka anthu angati ku Israel kumakuwuza kuti part of the job program ija ndi imene anthu aja anapita umene kuja kupanga claim asylum. Midio yathu ikugwira bodza lokaloka. Pano pa Wabweraso ndi nkhani ina Chakwera akuti yayi tikampatsa voti azapanga create 3 million jobs, like kuti mutu mwake chimene chimagwira ntchito ndi kungokunamizana Malawi. Ndi munthu woti akungokhalira kunama. Now, dziko likamafika point yokuti president sanganenenso chilungamo, chilichonse chimene chikuchoka pakamwa pa Chakwera ndi chabodza, ndiye kuti dziko lija lafika potani povunda, palibe chinthu cha nzeru chimene chikuchitika. Nde ifeyo ngati Malawi zinthu zimene zizi ndi zimene timafika tizipanga address. Ndi Chakwera akabwera pa platform, pa podcast kandi pa chani, zinthu zimene mafunga kumafunsa ndizoti kodi mukupangapo chani pa nkhani ya inflation, pa nkhani ya kwacha, anthu kumamidza kuvutika, magetsi, madzi. You know, sitingamakumbe bezitsime in this day and age. We need to pipeline Malawi bwinobwino. Madzi, fresh water, clean water. Koma kuti atizikumba bezitsime
akutenga ngongole kuma IMF kuma international organizations ndicholinga choti akakumbizitsire malo moti atenge ngongoleja amange mipopi kuti anthu mudzima madzi a clean up. I'm not saying kuti madzi amuzisime sabwino, but that time zakalekale zimenezi technology yasintha masiku ano, yasintha zinthu ikupanga moyo kukhala easy. Pano tikumacheza ma video because zinthu zasinthiratu, koma kumalawi kwathu kokha kuja zinthu sizikupita patsogolo yayo. You know why? Chifukwa chakuti anthu amene tili ndi ma opportunities okhala ndi ma platform amene angapereke information kwa anthu amene amaonera, anthu akumamidzi akamaonera ma Nyauwus, ma podcasters, anthu onsewa amafuna ziphunzirapo china yake chimene chikuchitika m'dziko mwawo. Koma pamene pachinakhala ngati mukupanga promote Chakwera, you need to change, you need to upgrade, do your research thoroughly. Salute. Malawi, Camera.